Okay. Ina ishiwui youth president ne. Nana da kathumda achievement samphangngairagala nawui future lila phākhamei achieve sāranu kala ithumna khikha maningsālala, nali ringkaphāwui congratulations. Laga Taoli, teokha ngahānhaoke. Imphal wui eina hi kai hi pung kayākha journey hi zatda? 3:10. 3:10 ya? Okay, ringphānāire nawui achieve sākahai. Ishiwui teomeikha katheila theire kha thālala, ishi Ringwuinao kala Tangkhulnaobingna ringphāmeikhavai nana achieve sākahaibing chi teomeikha brief sālāk eina mahāngmipaira. Shi samphanghaibing. Da, i reilak ithei national lila CM, Sweetie North East Olympic lila medal nangre. Laga Asian Championship chilila top 9 ning zang. Okay. Ringphānāire. Ishi youth bing, executive bing, thanbingna Tangkhulnao katonga on behalf eina, in the same time Ringwuiwui on behalf eina ringphānāire kaji hāngngai. Nathum mathā Tangkhulli chungmeida shokranu kaji hāngngai. Mangāla future la mangā vāmeiranu kaji hāngngai. Ringphāngaungnaire, ningshire. Theiluila mongkhuilu cho. Yarui teokha chi. Yarui no. Taothon machāna ara nawui next competition khi mamei leidalei? Chiwui national, ina Asian Championship, chiwuili Tokyo wui chi. Okay. Okay, ringphānāire, mahaimeiranu, ishi Tangkhulnao katonga katom misi kaji hāngngai, Tangkhulwui eina hithāda kashok hi ringphānāi, ithumwui vang shokmine. Ningshire.